السياحة العالمية جرام بولو نيكولاشيفيلي. سيدي، تأتي زيارتك إلى المملكة الأردنية الهاشمية في وقت عصيب يمر على هذه المنطقة، في وقت عصيب يمر على قطاع السياحة ليس فقط في المملكة الأردنية الهاشمية وإنما في المنطقة ككل. هذا الوقت العصيب كان نتيجة عدوان إسرائيلي غاشم ومستمر على أهلنا في قطاع غزة، مما أدى إلى انخفاض المؤشرات المتعلقة بالقطاع السياحي وتحديدا في المملكة الأردنية الهاشمية. وعندما نتحدث عن المؤشرات نتحدث عن انخفاض ملموس في عدد الزوار، ونتحدث عن انخفاض في الدخل السياحي. تعلم سيدي الأمين العام وصديقي بأن السياحة في الأردن هي محرك رئيس للاقتصاد الكلي، وكنا نتحدث عن نسبة عالية خلال عام 2023 وصلت إلى 15.6% مساهمة القطاع في الاقتصاد الكلي. مر علينا بعد هذا العدوان انخفاض في شهر أكتوبر الماضي وشهر نوفمبر الماضي وشهر ديسمبر الماضي. اليوم ربما بدأنا في مرحلة التعافي فيما يتعلق بلغة الأرقام. زيارتك معالي الأمين العام توقيتها مهم. أنت تأتي إلى هذا البلد لنوصل رسالة للعالم بأن الأردن بلد قوي، بلد منيع، ونتحدث عن قطاع سياحي أيضا منيع ومرن، وبإذن الله سيكون سريع التعافي. القطاع السياحي معالي الأمين العام هو انعكاس حقيقي لمنع قيادة هذا البلد ومنع أهل هذا البلد وقوة هذا البلد. هذه ليست الأزمة الأولى التي تمر على المملكة الأردنية الهاشمية، نتمنى أن تكون الأخيرة، ونعمل على مستوى جلالة سيدنا لإيقاف هذا العدوان بأسرع وقت. نتمنى أن تكون هذه الأزمة الأخيرة، إنما مر على هذا البلد أزمات خلال عقود مضت تعامل الأردن معها بقوة وبمنع، وكان دائما يخرج من كل الأزمات أقوى وأمنع. ويبقى هذا القطاع مهما، ويبقى هذا القطاع من القطاعات التي يجب أن نحافظ على استمراريتها، ويجب أن نحافظ على تدفق السياح لهذا البلد. رسالة أخيرة قبل أن نتشرف بالاستماع لما تود أن تقوله معالي الأمين العام. هذا البلد مع علم أكيد بأن الأزمة الحالية أثرت على كافة القطاعات تحديدا القطاع السياحي، إلا أننا نقول بأننا لم نغلق أجواءنا ولم نغلق حدودنا، وبقينا على ما كنا عليه نستقبل الزوار. إلا أن الانطباع العام لا يفرق في بعض الأحيان ما بين العواصم في هذا الإقليم. عندما ينظر السائح تحديدا السائح الأجنبي الغربي على الخارطة في هذه المنطقة لا يفرق ما بين ما يحدث في دول الجوار وما بين الأردن. ويعتقد بعض الزائرين والسياح بأن أي أزمة في الجوار تنتقل آثارها العسكرية والعمليات العسكرية إلى الأردن، وهذا غير صحيح. ربما الأثر الاقتصادي واضح، إنما نبقى بلدنا
آمنا ومنيعا وقويا وجيشا أقوى بإذن الله كما كان عهد الأردنيين في بلدهم وقيادتهم. شكرا لك جزيل الشكر على هذه الزيارة، وربما بعد أن نستمع لما تود أن تتحدث به نفتح المجال لإخواننا الصحفيين وأخواتنا والذين أرحب بهم ترحيبا حارا وأشكرهم على حضورهم. سنفتح المجال للأسئلة والأجوبة. أهلا وسهلا فيك مرة أخرى في المملكة الأردنية الهاشمية. Friends, because in Tours we're all our friends and very happy to meet and to have new Jordanian friends during this 2 days stay. We landed the day before yesterday. But before I want to inform our guests or hosts that we had excellent commission for Middle East. It was last June. It was last June here in Amman and in Dead Sea. And at that time we agreed and started to work about many interesting projects, and I will try to explain briefly what are these projects. First of all, we recognized, and it's important, I mean, what was happening 6 or 7 months ago and where we are now. No? That's why I want to remind the memory. So we started and we recognized that's like a worldwide center for medical and wellness tourism, because it is. And we were talking during this day that Dead Sea is only one in the world. There is no other place, and there is no such kind of infrastructure, such kind of different and unique place in the world. And plus, of course, people and plus professionals who are working there. And we agreed to develop and to support not only Dead Sea area, but all Jordan, to attract more international visitors, to attract more international companies, investors, to develop tourism. This is our role, this is our main challenge, and from that moment we started to work on it. Of course, very important part was education, and later on I will explain what is our plan, because we are not going to stop because of circumstances with what is happening in the region. Now, what is press, media, or guests are expecting from me? Unfortunately, today my first message or my first address will be stop war, and it's clear, you know, stop war. I don't know to whom address, but it has to be finished as it will be possible, and it has to be last, as His Excellency mentioned. And there is no benefits from the war, and what is happening in the region, we are very worried, and that's why we came here, and that's why we are first to know and to express our support to my Jordanian friends and families. And it's very clear, and I will not make some big speeches here, that it's impossible. Tourism will, at the same time, when there's a conflict, when there's a danger, when there's some threats, and threats are quite important, unfortunately. And not it affects only Jordan, it affects, you know, the numbers of the whole region. But tourism has a power, and we saw it many occasions, to recover very fast. And unfortunately, we see that numbers are prominent. But to improve and to sustain the numbers, of course, we need stability in the region, we need peace. This year we will celebrate World Tourism Day, and it's a coincidence, it's in my country, and the theme also is coincidence, peace and tourism. So again, we hope and we believe that this order will finish, and it has to be finished, because forget the tourism, we're talking about families, and we're talking about kids and nations, and it's non-acceptable what is happening here, what is happening in Ukraine. I don't want to make some comparison and to go to politics, but political situations affect a lot in tourism industry. And now I will go for our future plans.
again, we are not going to stop and wait, and I hope again that this will finish soon. To develop and to execute all plans we started in June. First, that we visited yesterday's again Dead Sea part, and we are very close to establish first international academy. Naming we will find, I'm sure, with His Excellency in the Jordan and the region for wellness and medical tourism. We want to create a hub where all international our colleagues and partners will come and to learn how and use the infrastructure of Dead Sea, how to develop medical wellness tourism. It's very interesting, very future of one of the future product of tourism. It's very chaotic because there are many wellness and clinics and places in the world, but there is no academic knowledge, there is no experiences, and we want to put everything here in Dead Sea. The second project and initiative we want to develop together with His Excellency, his excellent team, by the way, and I want to thank all of you, to attract more foreign direct investments in the country. Again, in Dead Sea, in Amman, in all Jordan, because in Jordan there are many sites which they are not as known, and I'm sure that there is a lot of things to do, a lot of work to do to attract and to develop new places. And when we're talking about new destinations, our main target and objective is to create new jobs. And tourism is the best way to create new jobs. We saw it and we have many nice showcases and examples. So the second part will be the second point for us will be to attract more investments, and for that we had experience to create guidelines why companies or funds or family funds they have to invest in the country. So this will be the second project. We will work on it during this year and to try to attract people and companies to invest in Jordan. Because again, it's very easy to make a decision about investment when you have numbers, and numbers are very prominent, and the infrastructure and history and culture what this beautiful country has, it's unique, and I'm sure that every year we will have the growth of numbers of international visitors. I know that His Excellency visited African region first time during the last 100 years of history of relationship maybe. Africa is another very important and interesting market, growing market. China is there, and I don't see many Chinese companies yet coming here, and we committed with His Excellency because China is a very active member of our organization, and to collaborate and to work to have more presence and more tourists from China, because China is most important market worldwide, and we can make it happen. Plus all international knowledge and all international partners we have to attract here again in Jordan. I think again education and training will be main target, and we will work on it before the building. We will have building or we will have presence. We will start online courses there. I think it's very easy and very experienced. We have several academies and international centers, and it will be very easy to adjust and to bring this knowledge and experience here. I forgot something about our projects. I think this will be, we don't want to talk about many different things. This will be two main points we will focus on. Third, I would say promotion. Jordan has a lot of things to show and a lot of things to promote, and also we have experience to promote different kind of products. When we're talking about promotion, we have to ask the Minister of Finance to give you more money, I think. But
But with the time, I'm sure that there are many things to do together. And thank you, Excellency. It's always a pleasure, it's always an honor to work with the professionals, with people who know the business. I'm not talking about friends and friendships, of course, it's also important. And plus this beauty, which something new surprise for me. I've been in Amman 3 or 4 times, and I don't know why nobody never took me here in this place, And I mean, you are doing history, you are creating very important, and these moments are very important and crucial. It has to be last what is happening here, and I will get back to the first point we started and why we are here. And I wish to Jordan, to all region, to have a peace. And once we will have a peace, everyone will start coming here, because there are lots of investments and lots of things happening in the region, and everything is happening to attract more and more visitors. Look at the neighbor countries now, the countries whose main economic driver was oil or gas, they transform their economies in tourism. And this is long-term project. It will never happen in 1 year or 2 years. It needs money, it needs patience, it needs knowledge, it needs investments in infrastructure, and then everything will come. And the region is new, I would say. We're talking about Africa also. Middle East was closed many years. In the last 20 years, then people internationally starting to visit the region. Not Jordan, maybe. Jordan was one of the pioneers where the cultural tourism and pilgrim tourism was developed. But talking about whole region, it's something new, and I'm sure that the future of the region is in tourism, and connectivity also is an important part. And 25 years, nobody can dream or imagine that leading airline companies will be from that region. Now I'm talking about Qatar Airways and Emirates. 25 years, Qatar Airways just celebrated 25th anniversary. It's nothing. But 25 years, nobody knows where is Qatar, internationally speaking. So future is there, and with your history, with your culture, Dead Sea, people, gastronomy, which is a very important part, became the part of tourism. I think there are many things to do and to work together. So thank you. I'm very emotional because I really love this country, love people, and want to come more and attract more my friends, my colleagues, and to visit your beautiful country. Thank you. اسمحوا لي اخواني واخواتي ان اتحدث على ما تفضل به معالي الامين العام لمنظمه الامم المتحده للسياحه. ذكرت سيدي هذا المكان رائع، قصر اممي والذي تركه ارستقراطيو العرب الامميين عندما أتوا إلى هذه الأرض المباركة وحكموها لفترة من الزمن، وتركوا آثارهم ليس فقط في عمان ولكن في أماكن كثيرة من المملكة الأردنية الهاشمية. ونتحدث وفي الخلفية علم المملكة الأردنية الهاشمية وراية تتضمن الذكرى 25 لتولي صاحب الجلالة الهاشمي الملك عبد الله الثاني سلطاته الدستورية. وفي هذه المرحلة 25 سنة الماضية ارتفع الدخل السياحي إلى أكثر من 10 أضعاف، وارتفع عدد الزوار إلى أكثر من 12 إلى 14 ضعف عما كان عليه عندما اعتلى جلالة الملك سلطاته الدستورية في عام 1999. هذا يثبت بأن هذه القيادة كانت واعية منذ تأسيس هذه الدولة لأهمية الآثار. وزرنا بمعيتك اليوم متحف الأردن الذي يروي قصة الأردن، وزرنا أيضا
المشروع الطموح الذي تنفذه وزارة السياحة والآثار تحت إشراف مدير عام الآثار العامة، وهذا المشروع الذي سيحتضن أكثر من 300,000 قطعة أثرية موجودة في المملكة الأردنية الهاشمية. هذا المشروع انتهت المرحلة الأولى، وبإذن الله في الصيف القادم سننتهي من المرحلة الثانية وسيكون هذا المشروع جاهزا للافتتاح. من ضمن أيضا برنامج الزيارة تحدثت عن زيارتنا للبحر الميت. البحر الميت سيدي الأمين العام، عندما زرنا في شهر حزيران الماضي تم الإعلان عن منطقة البحر الميت لتكون مقصدا إقليميا للسياحة العلاجية والاستشفائية. تأتي زيارتنا الآن بعد 8 أشهر بزيارة أخرى إلى البحر الميت وزيارة المركز الذي سيكون مركزا إقليميا للسياحة الاستشفائية والعلاجية، وسيكون أيضا مركزا للتدريب ومركزا للأبحاث. كنا بمعية معالي المهندس صخر العجلوني رئيس مجلس إدارة المناطق التنموية، وهو المسؤول عن هذه المنطقة وهو المسؤول عن هذا المبنى، وتم الاتفاق أن نقوم بتحضير ورقة مفاهيمية كونسبت نوت سيتم تجهيزها من قبل المنظمة بالتعاون مع رئيس الفريق من وزارة السياحة والآثار معالي الدكتور عماد الجزيل الأمين العام، وأيضا بالتوازي سيتم التحضير بالتوقيع مذكرة التفاهم، وفي التوازي أيضا سيتم العمل على خلق هذه البرامج والاتفاق عليها لتكون هذه الاتفاقية جاهزة للتوقيع ونبدأ بتنفيذ هذا المشروع. توجد هذه الزيارة مع الأمين العام بلقاء مع سيدي صاحب السمو الملك الأمير حسين بن عبد الله الثاني يحفظه الله ويرعاه، والذي يتابع أدق التفاصيل لما يتعلق بهذا القطاع السياحي الحيوي الهام، وهو يعلم تمام العلم بأنه من القطاعات أولا الواعدة وثانيا المحركات الرئيسية للاقتصاد الأردني. فجاء تكريم الأمين العام وأنا بمعيته بهذا اللقاء ليثبت بأننا نسير بخطى واضحة وثابتة لدعم هذا القطاع والنهوض. سأكتفي بهذا القدر من هذه المقدمة ونفتح المجال لإخوان وأخوات الأسئلة والأجوبة. I will lead before about his knowledge about the sector in industry and tourism. And second, I saw that one of the, if it's not first priority for him and for all government is tourism, you know. That's why it's always easy when you have a blessing from head of state to do things. I'm very blessed that I have next to me my brother, my friend, super minister, I would say, from whom I'm learning as well. You know, he knows much more about tourism than me, and that's why we are working and we want to do nice things, and I'm sure that we will do it. Thank you, dear brother, I would say, for your support, for your help to our organization. You are doing a lot, not only to me, you are helping our organization to realize these projects. It's impossible, you know, we have 160 members and you can do everything with everyone. So thank you again, and I'm very happy and honored to have such good colleagues, such good brother and friend next to me. And your support is of extreme value to the Hashemite Kingdom of Jordan and to the tourism sector in specific, and the very ambitious program that we have put together will make sure that we have teams from the Ministry of Tourism and Antiquities in collaboration with your teams as well to realize
and to make sure as well that we have executed, implemented program that will carry this sector forward, will carry this multilateral collaboration and cooperation with the UN tourism forward. We rely on your support, and we will always have the support of Jordan, who have proven for the past 6 years or more that we did a lot to the tourism sector globally, and you're also following the details of the tourism sectors and tourism activities in each and every country around the globe. You mentioned Africa. Africa is a promising market, and we have learned, as we spoke during our deliberations and discussions, that we learned it the hard way after the Israeli aggression on our brothers and sisters in Gaza. Flights stopped from the West, from Europe, joint projects with the neighboring countries as well stopped. So we needed to think out of the box. We needed to explore other avenues of collaboration with your help and other markets. That's why my visit to Africa came into action last week. I visited Ethiopia, a promising market with a huge population. I visited Kenya, Rwanda as well, is a promising and developing nation. And as we spoke as well yesterday, we will need your help for the marketing strategy that we're following in Central Africa as well. And I know that you're very well connected in these countries, and we will need your connections. China, you mentioned, is also a very, very important market for us in Jordan, in Malaysia, Indonesia. We will go and explore. Also India and Pakistan. These are a bunch of countries that we're targeting through the able leadership of my brother, Dr. Abdul Razak Arabiyat, in the Jordan Tourism Board. We have, as I said, an ambition program, but we will execute it well. We'll have, on top of that, a very solid mechanism for follow-up to realize the fruits of these issues. I'll stop here. Sorry, I can't easy, but I needed to be courteous to my brother as well. You mentioned now 3 billion population of new market which are not yet explored. 3 billion, Africa plus India and China is more than 3 billion new market. Let's say where are a lot of opportunities, not only to attract these people. Once these people will come, I'm sure that they will invest, they will buy properties, they will represent their countries. Then this is how it starts. And there are many nice showcases where we can help them. You are doing quite interesting and historical step for your country, I think so. Thank you. جزيلا اخوان لحضرتك بيسال خواتي بس في الصين بلد عظيم وكبير وعدد سكان ايضا عالي. ايضا اقول لهم بان هذا البلد امن ومستقر وقوي وغني ويستقبلهم برحابه صدر. نفتح قلوبنا ونفتح بيوتنا للزوار من الصين، وهذه الرساله ساحملها معي عندما ازور هذه الدوله الصديقه والمهمه. I think I try to explain what are our plans and why I came. I will come back to your question, but I don't want to miss the China and Xinhua, which is our very great partner. First of all, congratulations for your. I don't speak Arabic, but you speak fluently.
they have to come here, they have to invest here, it's important as well, because China also is one of the main investors in tourism industry everywhere. And you have here everything, infrastructure, tourism police. You can't find many countries where you have tourism police serving tourists, and it means that the country is safe. And one small detail, we have when we just opened 5 months ago our office for Silk Road tourism in Uzbekistan. And we are trying to support member states, and we will do this pilot project with Jordan, if Minister he will agree with us, to prepare guides and places for Chinese tourists. Because many countries, they don't realize that, they don't know that once Chinese tourists are coming, if you don't offer them second or third day Chinese, it's just a small example, Chinese gastronomy, they have problems, you know, they are looking then at the way, there are different things and details which them makes comfortable or non-comfortable. Once they are uncomfortable, they will not come back. So that's why we have special guidelines how to receive tourists, Chinese tourists, starting from the airport, you know. And this will be the first destination. I'm sure that Minister will say, okay, to support and to prepare field to receive Chinese tourists. And then I don't know how our connectivity will be very important. We have to work to attract more direct flights from Chinese cities. And I don't know how we are in visa issues. Visa is also very important. And we will see and we will check. We will do the checklist and we will prepare everything to be ready to host Chinese tourists. To address to your colleague next to you, we are here again to support Jordan region in this not easy times and easy period. And again, our presence means that everything is okay here. I don't have any bodyguards or military people surrounding me. You see the tourists are walking, the restaurants are full. Of course, mentally it's difficult for Europeans or for other tourists to come because we are based in Madrid, I was explaining to the Minister. And for Spaniards or French or for Italians, they don't understand, you know, where to go and where to don't go in the region. So that's why, and I want to address now to press and media that communication is very important. We call it crisis communication. These times, it's very important how we communicate and how we say it. Each word is very important for tourism, I mean, to be communicated well. If we say that every day that in Jordan they are bombing something and to make this negative, sometimes it's realistic information, but we have to be very careful how we are communicating everywhere, you know. Tomorrow, or the day after tomorrow, His Excellency will go to the ITB, you know, and the ITB is one of the main international fair, you know. At the same time, he is offering the touristic products to all the world, and it's very important how the press and media is communicating what is happening here. اسمحي لي بس نجاوب على سؤالك. Answer the question regarding the relationship that we have with the organization. Jordan is a founding member of this organization, UN Tourism. Our relationship with the organization has been anniversary of us being member of this important organization, and our relationship is growing by the day. علاقتنا بالمنظمة القديمة، نحن عضو مؤسس في هذه المنظمة منذ نشأتها. هذا العام سيكون ذكرى ال50 لانضمام المملكة الأردنية الهاشمية لهذه المنظمة. علاقتنا متجددة وقديمة وتنمو باستمرار. أولاً شكراً جزيلاً على الأمين العام لأنه تحدث بشكل إيجابي جداً عن الأردن، وهذه رسائل مهمة جداً. سؤالي للأمين العام كيف للمنظمة تقوم بإيصال هذه الرسائل للأوروبيين والإفعال فيها رسائل إيجابية؟ وأتمنى أن
يكون تذوقت المنزل والمتدربين. سؤالي لمعالي المحترم، معالي تحدثت بشكل يعني كيف للسائح ان ياتي الى الحدود، كيف استقطاب السائح، لكن هذا نتحدث عن الخطط الحكوميه الاردنيه داخليا ومحليا لاستقطاب هذا السائح. تحدثنا ما هي الخيارات لدى الاردن، ايضا تحدثت عن الحدود طبعا يعني بصراحه حديثكم شامل ووافي ولم يترك لنا مجال للاسئله، لكن هذا السؤال محليا كيف لوزاره السياحه ان تقوم بتدريب المنتج السياحي لاستقطاب السياحه المصريه؟ These messages, whatever we're talking here, it will transmit it not only to Europe, it will go to farther in Latin American continent, in Africa again, and we will distribute and deliver these talks and these messages and all ideas we have here in this this is why we are here again, to transmit that what is happening and to inform all our member states, and there are 160 as I mentioned. We will do it once we will finish this press conference. ما شكرا على السؤال. انا تعرف عليك انك ما عرفت حالك، ماذا اعطاني العربيه ودي مرتبه العربيه عامه. الرساله اللي تفضلت سالت عنها انه كيف الامين العام ان يرسل للعالم بان الاردن امن ومستقر. اظن وجوده هنا هو الرساله، وحديثه بهذه الايجابيه كصديق للاردن وكمسؤول، اكبر مسؤول شفاف وصريح فيما يتعلق بوزاره السياحه والبرامج. تحدثنا كثيرا عن برامج وزاره السياحه، وتحدثنا كثيرا عن عمليه السياحه في المملكه الاردنيه الهاشميه. العنوان الاول بالنسبه لنا هو التدريب والتاهيل، والبرنامج الطموح الذي وضعته وزاره السياحه والاثار بالتعاون مع المنظمه لخلق هذا انشاء هذا المركز الاقليمي للتدريب والتاهيل في قلب البحر الميت للسياحه العلاجيه والاستشفائيه، هو ايضا من اهم الخطوات التي تاخذها وزاره السياحه لرفع مستوى السياحه الاردنيه الى العالميه بالتعاون مع منظمه السياحه العالميه. العنوان الثاني الاثار. احنا اليوم في القصر الاموي، انا بتذكر هذا القصر الاموي وانا طفل، لم يكن بهذا الرونق ولم يكن بهذه الضخامه والعظمه، لانه تم اعاده ترميمه بالكامل في هذا الموقع بالذات الذي شهد حضارات امتدت عشرات الاف السنوات ومر عليه الغريق والرومان، واحنا اليوم في القصر الاموي. اصبح هذا الموقع مربوطا بموقع مدرج الروماني من خلال مسار سيتم اطلاقه ان شاء الله خلال الاسبوعين القادمين. يمكن لكم ما تعرفون بما يتعلق بالسياحه الداخليه. برنامج اردن جنه من البرامج الناجحه جدا الذي بدات وزاره السياحه والاثار بتنفيذه قبل عده اعوام. بالنسبه لنا بتسالنا عن ورقه الارقام، 2019 كان عندي 206,000 اردني شاركوا في البرنامج. خلينا نركز على 2023 لانه كنا في كورونا. 2023 كان عندنا 137,000 اردني واردنيه، والاعداد عم تتزايد في عام 2024. انا بالنسبه لي اذا بقارن ارقام 2019 مع 2023 من حيث الرقم ربما يكون اقل، لكن بالنسبه لنا في وزاره السياحه النجاح ان يستمر هذا البرنامج. فيما يتعلق بالسؤال على المنسف، بعد ما خلص الوقت الصحفي مسؤولنا على المنسف في الوزاره ومدعو انتم بالاخوان. اهلا وسهلا بكم. بتشرف. مساء الخير. متحدث لكم محمود الدويني رئيس تحرير جديد عام السياحه وموقعنا الالكتروني. انا ارحب حقيقه بسعاده الامين العام واختيار زياره كريم عبد كما تفضل الموجود.
أثر عدم الاستقرار في منطقة الشرق الأوسط. هل في الأفق ما يبشر بعودة الاستقرار للمنطقة حتى تعود السياحة إلى نفسها؟ هذا جزء. الجزء الثاني الحقيقة أنه عليكم أرى كمواطن أنه على المنظمات الدولية دور أساسي ومسؤولية كاملة بتحمل الأعباء الناجمة عن تدهور السياحة في الأردن وزيادة في المنطقة. وشكرا معالي الوزير لقد أجاب. Shall we take more than one question and then we answer them? ناخذ لنا 3-4 أسئلة. مرحبا، أنا مصرية كاملة الأنباء. معالي تفضلت بأنه لدينا تحقيق التعافي في ظل استمرار الحرب. ما هي الخطة التي تبعثها الوزارة لتحقيق التعافي؟ يعطيكم العافية جميعا باسم مدير بوكرست الموقع العربي للسياحة. سؤالي معالي الوزير حكيت الأنسياب موضوع التعافي، بدأنا نشوف التعافي، تقدر تحكي لنا شو أهم مؤشرات وملامح التعافي في هذه اللحظة؟ شكرا جزيلا. طيب، سيد شكرا وكالة السرايا الخارجية، شكرا أولا لكم على هذا التقديم. الأمين العام تحدث عن الترويج السياحي للمناطق في الأردن، وهناك الكثير من الأماكن غير ظاهرة في العالم. معالي الأكرم، ما مدى رضا الوزارة عن عملها التسويقي في مواقع التواصل الاجتماعي وغيره للأماكن السياحية الداخلية للعالم أجمع، وأيضا كيف ترى النظرة، كيف ترى عمل الوزارة التسويقي للأماكن؟ معالي التأكيد على ما أكرمته الزميلة هدية البلاد. أشرت في بداية حديثك إلى ارتباط عضلات السياحة، لكن كيف سيحافظ اليوم الأردن دخله من السياحة؟ هل سيكون المواطن الأردني هو من سيكون الشخص الذي سيعوض الخسائر السائح الأجنبي إلى الأردن؟ يعني سنحطها بالصورة ما هي الخطة الجديدة لحفاظ وزارة السياحة حتى لا قدر الله لو استمرت الحرب على غزة لفترة طويلة قد تتضرر السياحة في الأردن بشكل أكبر، لكن اليوم علينا أن نكون واعيين نقطة ونجد بدائل لحماية السياحة الأردنية والمنتج السياحي الأردني. بسم الله الرحمن الرحيم. أرحب بضيوفي الكريم وأرحب بمعالي الوزير على الدعوة لهذا المؤتمر. أنتم في مكان واصل. أنا أحب أتحدث مع سعادة الأمين العام والمتحدث للسياحة. أقول لكم أن دورها منظمات دولية وتحديدا منظمة السياحة العالمية أو الأمم المتحدة للسياحة، مجرد وجود الأمين العام مثل مأسسة هو دعم للأردن، والبرامج التنفيذية التي سيتم الاتفاق عليها مع المنظمة أيضا هي دعم للأردن. منظمة السياحة العالمية أو منظمة الأمم المتحدة للسياحة ليست منظمة فنية لا تقدم تمويل، لكن تقدم المعرفة والبرامج، ويعتمد على الدولة المستضيفة لهذه البرامج أن تقوم بتنفيذها على أكمل وجه وأن تستفيد من الخبرات الرقمية الموجودة في المنظمات الدولية. بما يتعلق بسؤال CNN مؤشرات التعافي، بارك حمد البحر الميت وكان معي ربع ساعة
زرنا أحد الفنادق 50 يوم وسألت عن نسبة الإشغال كانت 45%، 45 47%، وهذه نسبة مقبولة جدا إذا ما قارنا هذه النسبة بما تحصلنا عليه العام الماضي، فهي نسبة مقبولة جدا، وربما الفرق ضئيل من حوالي 4-5%. فمشان هيك أنا حكيت عن التعافي. فيما يتعلق بأرقامنا في شهر 1 و2، أنا بعرف وأعلم تمام العلم بأنه كثير من الشركاء في القطاع يعانون لغاية اليوم من ارتفاع عدد الزوار وتحديدا الزوار من الغرب. الفترة على سبيل المثال بتعاني اليوم لأنه معظم الزوار هم من الدول الغرب. نسبة العرب الأردنيين الذين يزورون الفترة لا تتعدى 4%، فبالتالي الفترة تتضرر. لكن في مناطق البحر الميت عمان وضعها أحسن بكثير من الفترة ربما وودر، لأن ودر أيضا يزورها كثير من ضيوفنا المغرب. فيما يتعلق بسؤال أخونا من سرايا عن كيف سيكون الترويج في الأردن؟ وسؤالك أيضا موجه للأمين العام. الترويج هو مسؤولية وطنية داخلية. نحن من نقوم بالترويج ونحن من نقوم بالتسويق. وتحدثت أنا لا أريد أن أكرر نفسي أمام إخواني وأخواتي. تحدثنا عن فتح أسواق جديدة، وتحدثنا عن برنامج طموح يسموه باللغه الانجليزيه اجريسيف كامبينز، ما اعرفش كيف تحكي لك اياها باللغه العربيه، برامج نشطه جدا لفتح اسواق جديده. راح ياخذ وقت. نعم، عندما تكون اول وزير اردني وزير السياحه يزور افريقيا في بعض القيادات الدينيه المسيحيه التي التقينا فيها في افريقيا لا تعلم بان المقص موجود على الارض الاردنيه. في بعض القيادات الدينيه المسيحيه لا تكتب العاليه جدا في الكنيسه لا تعلم بان سيدنا يحيى بن زكريا محمد معبدان قتل واستشهد في الكعبه على الارض الاردنيه. فكانت هي عباره عن زياره تاريخيه. اليوم نتحدث ايضا عن مذكرات تفاهم سيتم توقيعها مع هذه الدول. قررنا خلال الزياره ان نؤجل التوقيع على هذه المذكرات لانها لا تفي بالطموح بعد الاجتماعات المكثفه التي عقدناها في البيت. فبالتالي سيكون هناك تعاون على مستوى عالي، سيتم اعاده صياغه هذه المذكرات. قمت بدعوه وزراء في كينيا واثيوبيا ورواندا لزياره الاردن، سيتم ذلك ان شاء الله بعد شهر رمضان المبارك. سنقوم بالتوقيع على هذه المذكرات ومتابعه تنفيذها. ديكابولس تحدث عن صوره نمطيه عن الاردن، تحدث الامين العام عن الصوره النمطيه، وتحدث تحديدا بانه يعيش في مدريد ومقر المنظمه الرئيس هو في مدريد، وتحدث عن السياح الاوروبيين بانهم لا يفرقون في بعض الاحيان ما بين ما يحدث في الاردن وما يحدث في دول الجوار. وتحدث باسهام عن هذه الصوره النمطيه والتي سيساعد وجوده في الاردن ورسالته الواضحه في تغيير هذه الصور النمطيه. هناك جهد محمود نقوم فيه اليوم، وتحديدا خلال هذه الازمه ضعفت كوادر الوزاره بالاثار وبهيئه ترشيد السياحه وفي مقر الوزاره مركز الوزاره ضعفت وجودها لنتغلب على هذه الازمه وسنتغلب عليها بطريقه العاجل ان شاء الله. لكن تطلب من الامم المتحده وهي بصفتها الهيئه الدوليه للعليا مثل
روسيا طبقت في حرب الخليج بدفع العراق بدفع تعويضات لحرب الخليج على ان تجبر اسرائيل بدفع تعويضات لحد الدول المحتضره التي ضربت بشكل مباشر وبشكل كبير جدا من جراء عدوانها على غزه. هذا ما اقصده. هل تقومون بهذا الدور او صار دور الامين العام دور اسمح لي ان اجاوب على هذا السؤال في ولوني مستر سكرتري. لا نريد ان نخلط ما بين موقع الامين العام لمنظمه السياحه العالميه وما بين موقع امين عام الامم المتحده. ربما هذا السؤال يتم توجيهه للامم المتحده لليوم، لكن معالي الامين العام هو يرأس منظمه متخصصه من منظمات الامم المتحده، وهي منظمه معنيه فقط بالشان السياحي، ليس لها علاقه لا بالتمويل ولا بالتعويضات. Thank you for your support. Yes, we don't have some funds to support member states to finance or to fund directly, but we were talking how we can help to attract more foreign investments, which is also money to invest in Jordan, and there we will be, and we can be helpful. Now, to sum up and to continue His Excellency's replies, can I stop Zurab? Can I stop war? I can't. With my visit, can I do something? I think don't dramatize the situation, okay? The same situation we have in Ukraine. It's more than 25 years my country is occupied. In last 25 years, the number of tourists they were increasing. Is it recommendable to go to Poland or to Slovakia, which has the border with Ukraine, where they are bombing every day? I think it's not dangerous to go there. Same, it's not dangerous to come, and we have plenty of tourists here. Let's be more positive again. I can't, and we can't change the world, but we are here to don't give up, to continue, and don't give up, because we have to continue all our ideas and all our things we are doing together. And don't dramatize that, okay, yeah, we know the situation, everyone knows the situation, but let's find the solutions. It's the same, it reminds me, I don't want to compare, but the COVID time, people were asking, what will happen tomorrow, how people survive with this crisis whenever we were at home. And our message was that let's be united, let's find the solutions, let's do everything possible we can do for our country, for our region, and then we will see. So I want to wish again peace to the region, and we know what to do together. We can't reach these results, I'm sure, but talking about the new markets and what government or ministry is doing, we're talking 40 minutes, what is it he's doing, I think, and very clearly and very concrete steps, and I'm sure the results will be here. The results are already there. Let's say it was 45 or 60%. Normal, usual day when there are not holidays and there are not special days. The occupancy rate was 60% or 55. It's not bad. So let's work together. Let's have more patience, and I'm sure that everything will be better. Inshallah. And thank you for your presence, and thank you for your active and interesting and difficult questions.